Bien, vamos a ver esta canción que está en el tono de Fa sostenido mayor. Aquí en los tonos de acompañamiento utilizaremos Fa sostenido mayor, Do sostenido mayor, ¿sí? Que también lo podemos usar como Do séptima. Además el tono de Sol menor y Re sostenido menor. Empezaremos haciendo la parte de la introducción, que será en un pulso libre, ¿sí? Haciendo las siguientes notas. Utilizando la escala pentatónica de Fa sostenido, usaremos Do sostenido, Re sostenido, Fa sostenido, Sol sostenido, La sostenido, Do sostenido, Re sostenido, Fa sostenido, La sostenido, Sol sostenido, Fa sostenido, Re sostenido, Fa sostenido y terminaremos en Re sostenido. Sería eso, ¿sí? Aquí en el bajo se utilizará el botón de Fa sostenido, el de Re sostenido, que lo usaré en el contrabajo, ¿sí? Esto con las dos manos me quedará así. Después de acá empieza ya con ritmo la parte de la introducción. Haremos entonces el punteo de la guitarra empezando con Do sostenido, Re sostenido, Mi sostenido, Fa sostenido, Sol sostenido, La sostenido, Si, Sol sostenido y Do sostenido. Y después haremos Fa sostenido, Sol sostenido, Fa sostenido, Re sostenido, Fa sostenido y Do sostenido. Sería eso, ¿sí? Después repite de nuevo la escala, pero el cierre acá será con dos veces Do sostenido, La sostenido, Sol sostenido, La sostenido y tres veces Fa sostenido. Será eso, ¿sí? Entonces, aquí tenemos la introducción que se repetirá de la misma manera, ¿sí? Y ya pasando también a ponerle un poquito acá el acompañamiento, haremos Fa sostenido mayor, Do sostenido mayor y Fa sostenido mayor. Repito. ¿Sí? Y es básicamente estos dos tonos, ¿sí? Ahí en el final pueden hacer el botón de Fa sostenido 3 veces al unísono de la mano derecha. Ya la parte del canto, primero empezará haciendo La sostenido, Do sostenido 2 veces, Re sostenido. Acá haremos 4 veces Sol sostenido, Do sostenido, La sostenido, Sol sostenido, La sostenido y 3 veces Fa sostenido, ¿sí? Esto se repite tal cual esta parte de la estrofa y aquí en el acompañamiento es nuevamente con Fa sostenido y Do sostenido mayor. Fa sostenido y repito. Después vendrá una parte B, ¿sí? Una parte del canto diferente, donde haremos lo siguiente. Vamos a hacer Do sostenido, Re sostenido, Fa sostenido y La sostenido. 4 veces Sol sostenido. Y ahora Do sostenido, La sostenido, Sol sostenido,
La sostenido y 3 veces Fa sostenido, ¿sí? Igual al cierre anterior. ¿Sí? Esto también se repite 2 veces. Y de acá volveremos a hacer la parte A, así que ya tocamos anteriormente. Repite. La parte B. Vamos a ver acá lo que pasa un poquito también con la parte B en su acompañamiento. Acá aparecerán entonces estos tonos que estábamos nombrando hoy, que son el Re sostenido menor, Sol sostenido menor, Do sostenido mayor y Fa sostenido mayor. Y se repiten, ¿sí? Vuelvo al Re sostenido menor, Sol sostenido menor, Do sostenido y Fa sostenido. ¿Sí? Bien, esto como decíamos recién se repite A, se repite B y hay un pequeño interludio acá donde vamos a mantener apretado el botón de Fa sostenido en el bajo y en la mano derecha vamos a hacer la escala pentatónica de Fa sostenido mayor. Con las teclas negras, ¿sí? Todas las teclas negras. La sostenido, Sol sostenido, Fa sostenido, Re sostenido, Do sostenido, La sostenido, Sol sostenido, Fa sostenido, Sol sostenido y Fa sostenido. Sería eso, ¿sí? Después de acá vuelve la introducción, hace la parte A 2 veces, la parte B 2 veces y ya para terminar, cuando hago la parte B por segunda vez, acá uso Fa sostenido en ambas manos y lo toco así 3 veces y con eso doy cierre a la canción. Espero que hayan disfrutado de esta canción, que hayan aprendido este temita, que lo estén aprendiendo poco a poco en esta tonalidad también que es poco habitual, pero que bueno, siempre un desafío nos da su enseñanza. Espero que lo disfruten, como siempre acá les dejo los medios de comunicación, pueden suscribirse, hacerse miembros del canal, dejarnos un comentario, un like, que siempre es leído y bienvenido. Gracias por todos sus saludos, sus mensajes y los esperamos en otro video tutorial por este canal. Espero que estén muy bien y que tengan una buena semana. Hasta luego.